Tabla. Lupit mo yan. Kuya Joseph Madrid laban kay Joward. Tabla unang set nila. Ano yung pare? Dito na malalaman kung sino panalo. Wow, tibay talaga. Tibay talaga, tibay. Boss, video mo si Ginobili para kita-kita. Galing ni Joward oh. Hindi ka na salsanay nura, Ward. Di lang umingiti eh. Di umingiti na. Okay, no count. Galing mo ah. Ang husay mo naman, Kuis. Gang! Kuis Joseph na. Kuis Joseph Madrid shooter ng ano yan, Green Park. Joseph Madrid. Kay Kuis ano na, Joward. Papahabol. Pang. Blay. Hindi na, isa. Sablay. Isa na isa. Ay, sabay ulit. Uy! Nakawa yan. Isa pa lang ako rito, no? Apply na yung pagmakasok. Ay, saka pa lang. Galing. Hinabol. Ang daming sablay dito. Bakit? Ulit. Uy! Grabe naman yun. Kung palapos yun, idol. Aboy. Tabla talo. Okay, nanalo Kuya Joward. Napaka-husay, napaka-humble oh.